Lakini gaki ngiwe takabugunchwatira igarakini mabona abana ba muisonde bachaka gotera bone gaba babere yani gaki bawaka nwebesenge 1200 gaki senchi yokwigoro muno baka na nchencha ake gotera baka nchencha ake gotera tuno wikaransa tugana akaramu na akaratasi indi kie kwerende yane hebona abo bono no gotera gukora nkonya aye baba kwambuka tebango muyande hayi ngayo sirera baba nonde baba nonde mashujade yuka iga atokokwana ndikusalia asarakali mashujade yuka babe nchande tu ngaro yambamba noinji no na nyore tatiketi na nyoroje TV njera aba kwara na raba nkarra gusenkarora aye no mete kintu besere ngabantu bari bateretera kare imane no manye kuna bagusiba minto na yesingo irenga baetu ari kinyinga pipara yabo nabatira ndanga 15 renga 1000 ruwale to bongana bentango 15 kabere kinyinga pi na mentre chekire 20 to wet molero 20 imente sireye momoto lakini na nyoire paka papa no arenge chatire bibiti kote na gote chatire bibiti nyoire papa kwamba ke na gote bina ki ese 20 ebeka siro moto bono 2000 menta siro moto ande ni ngachiko 20 million ile baba mama kwa ngwa jete sukuru 20,000 yo mente siro moto 200,000 sire moyo bana manyete omwari moro ko somi na nje na ale ko yuko songo na ale ko tabu ake lakini ntinda meti mwana 1200 igone ko komende sire 20,000 1200 baetu gas money batome irie mpesa kasi kama kwa abu kwa chincho uga naende mbele 500 baeli noti ya 500 kusemia chincho uchio lakini omwana lakini warenge omwana munori baba ngatenga buja akagokyo uru suja simama bako uru akachaka gotenga suja gotenena kemun sabona ekina amwire nekemo ndenda ko bamote nonje ngende ikonya nakindengere yego so ya nakinde pronya sange to monu kirege sange ama inonto bwate ikimata tera ya no tatera de bwana to ko lege to ko go na insabona na amwire ko ru mutaka ochenje ke wangu ina na amwire masuche go chamba kana nchenche tera baki leba Nairobi tunaenda no togochi ntiari mnandiga na amwire nende bwana kitoko na nekwa togo tokorosi na kiorochi torosi ndari to lakini no meto kotera kwa boka no meto kotera umeenda ngochina soko ikano meto kotera okotera ni manyi nkunio kama ona muno okotera nkoro ndarosi na nkuni oko chaka kemu nyasayo mete ga tongi to mukungu akamwegento smart bona musacha akomorora oyugubuja wotoko chaka saya kato akao mukungu egente kie kyo musacha akorora ominyoka ya bwana abugwachire katoliki bakwa mukomito togenda katoliki no mete ekintete kwa ya itoebe gatigati ya katoliki na SDA ntogenda nsememo kwararire tokwengeri katoliki twachikolinu amabaga SDA tokwengeri SDA twachikolinu amabaga katoliki wane toko bagatigati obagatagati koratera ngo kwago ndorere okwane bono gutembono tetendengereri mbono tetendengereri bono muno ko materio ya terete na na inyoire no to tera gona ki chimbata nsini koko baje okwe kwata konye yende sana igo sama jamage bawo sana aigo ayo tuanyora kwatera to tole baby no mete muna to tera kuntu tiete national skisumu okutwa to tole baby kene to atene but find asi ngaki kwa karusi wokiri to beke to ko bi bali ko chiete igo bo no mogo ko seka mo seka ngore go na rengia ako seka na kwa ku yo
haha njagerete kaseni yane kanyoro mugaka Haha. agatarire kwaya onye kule no mogoko seka akamna haha mweta kanyoro mugaka Bono. omugaka akamorora baba akamuira Kemundo mwana mindeki ngogote. Bono na intu tori yogotera na intu bono. nkoro kitogotiera tumete naki president gekoira Akaolide ingale gatia. gose suku na otokori kunene suku totere aba togotere suku Kwana tokera rio ururi ya kwana saa 6 ya kwana saa 6 esa bueno nse ninyagete Ngora kibona kwaro ligenje bono na ro lirente akia bono ro chora te. Chimbata nsini nsini. chimbata nsini nkoro kumbiya gogocha usaina kiokoro ogotera tontere soprano wanyigule na chimbata nsini na kwabwatera chimbata nsini chimbata nsini okonyera inisa yabo bagatagati bwapes ga igwa kwamaka kwategerera okobo bagatagati bwapes na soprano ayigule chimbata nsini na chenga bunachwata chimbata nsini kwayigule bwatera abuna nchembwata chake 3 sing chimbata nsini I wanna watch it soprano kwamuka watch it soprano Echana nali nyabwa ali kwekali ngente. Ya ndiko ngente wana abudena tiro koloro Na igule ba. 1 2 3 chimbata nsini chimbata ndimo bare kweti na ikabere kwamboka ngaki kabere twagaeti Katweti gore kigwagachire nganisa kigwagachire sana sidia ya mogonga. kutira nje yanene ya butoli twagachire kabere Abu mari kai bara. butoli kabere twagachire banti gatogende ya nyanjo ngatoto osema natogende nyanjo ya korore bakwenda ye Aka nyanchu. Nyanchu na nyago chio. nagachiroro ngachankanyora esteri yani na bakobeko bosigati obwate street yenyengene nche ngotake street entambe Bali ba go chiba pastor mate murakini rene na wakole mere ense na waya ikere. ese ikere kono gweta tole Bono kanyoro munda begete street go chigoro pastor nwal. Pastor bona asinyu no ekeri ara goteba arari yere nyaru. eno mete ekyangeche tipina nyanchwa na twakabekire chikamisi abesike bande bachabeke chikamisi chia yero tutebiri tobeke chimwamu Echiyayero nabokorosa nakikobeke kamisi yayero oche kanisa Orochoire kamisi ya white obeke ya yero. eyayero anyway tola kuniyo gotero okubona Kwata batu ire nyanchu katatu. nyanchi ngatato aho tola irae kabere mbia Kabere mbiye gocha. Moturmensi kwanda. Moturmensi ko sengai. botu mensi naki Kanisa eri ya moturmensi. botoli eyane botoli eyane abotoli Teba. sing chimbata nsene nachura ndosema nachura nachurire togenda gotera okung'ao okwo gokwenda igoro okwo gwende staccato koro kigositoko chiera Father Abraham nukometa oku Nabongo na nageri. Father Abraham intere Father Abraham wana go jabu no ntamai. baba na ndio kwa bwata Father Abraham had many sons oh Father Abraham Bana had many sons oh ere kale kunsia. tebe had many daughters Na tiko ta koiweka sombo. koigware ogotera nkoro kikori kwa gusigo fume toratere iga tomoke nkoro kio Father Abraham nkore nse style gete nkoro kio korocha okuya tingora tindakorabo ya kwa bantu bagotabana nabo honestly yogotabana no tintabana ne Oikotabana ni president. ya No totabana ni president ngi yati koyegati. Bono gaki nkoroki ostotere ogwa taifa mungu Yumo no tonaso. na abungu atakena byangwa nake odakwa Koira ne baby. turate uchwa tango limo kusana kioroji Tora. ose tokore iga kwamboka genda oli hasi nyumba na nchendi hasi tumerane tokombaini realization yiye
lakini nje Eh. goika mama orosinde ogotera Wana ngotera kwa kunde torose lakini aikinde totalere. rati koragera narekera nyonde cyane namanyabugari Inyabwari tokuna. Inyabwari no litokuna nagosorora. lakini rero Eh. komentando ogotera mumenya saka bekere tabasi batie chumbi Eh. oberobo Eh. oswe Bona ikintagete Koso. ogende na inche ngende toli hasi lakini ikintete bono chaka okuria abantu bogosoe kwaye abantu bagolete barige na inche ndiki kwarorire abantu lakini bono inche kwaya master ikero tuli gwana kurugora kwamboka no nchito gwetereria abantu inche kwaya master tuli gwana rene to tiko toriera kunana ki toriera rene tinko bariera inche kwaya master baile tinko kubwata besa ndete besa inche nama lyobyo kanko bwate nabali eh nago kwa aye bono aye ni assistant yani nche wano ni kwaya master ito tokorenga nani mbia tole lakini nene ngorekera mangana besa antuboneka no kuri hastole chibe store atiga ka kataya kwa yo butoke ta maguru ga kori chimesa turigerereti eh nyasaya atuwetekirire ndu tutageti kumokorera taribo kayoro to to kumokora ngendo gokora bono bona ekinta gitokole kerokyo yanda eri y'abantu n'enchendi y'abantu abantu barabungonyorane tuika saa 8 kwakira ndesi sawa sawa ndio tete to tera kotera amatera rero usimambi ndoko kora saa 10 nyambere katwe turi hasi uri y'abantu abantu nimbwa yanda badigire yanda baleta saa 10 yanda nyenda practice nende mwana practice nagendo practice abantu kuikandete bona abantu bogotera mbabura chimbatanse yanda kogotera kwamboka mbatanse nini kwamboka aya ona metango chineba ga kwamboka chimbatanse akinande nairanire kwambuka ngo basaba abantu baminto gusiya ito nasabire gaki nande no tole padali ali esimogo chimwato nyora nabasabire mo subscribe no atimeti ko liteba buya lakini subscribe ogenda ali onyore kangere kakaro ogakole na this no tola gaki moto tiga gaki tokonye togende busia abana baminto mbia mu